Tini 20 tarik March 2024, Duski Community Hall o TWF ni wngwi songchajak one day seminar. Bo ani mama, mama Korno Singh, senior most, o jagani chwrai phai chini jati ha dophani bagwi samung khlai phainai. Da Ranjit haba sorkarni haba yakarmani ulo bo jati ha dophano hamjagwi samung khlai tongo. Tipra Mothani CAC, Central Advisory Committee ni khoroksa member tongo chini takhuk Chitra Debbarma. O jagani norok jotono ang sakano kaham khe sini, chini Dawoto ang je kha simani bono ancholik party no nugwi phaimani. Tei khe bo chini Soti Konna, ang waisa bono bai hinani khe bo muchungjakya, bo ano bai hina, bo ang bono waisa bai hino. Bo bai bo haino 25 bosor romwi sinilaijak. Ang kisa Omorpuro thanai, as a observer hisabe ang Omorpur constituency o kwlaikha. Aboni bagwi ang kisa dati. Ar bisi ang kok bo sagla, ang sudu duita point no tini alochona khailangnai, norok bai share khaina muchungmani hinkhe. Chwng tamni bagwi politics khailaijak. Tei kaisa khe tabukni chini in present o chwng tabuk je BJP o vote rwna nangmani, tamni bagwi rwna nangya. Abo je ani bwkhao uansukmani ang norok bai share khainai. Hoitoba norokni ani sephano teibo kaham uansukmung, buddhi, jukti tongwi mano, haiphano ani je bwkhao tongmani ang norok bai share khainai. O jaga naithothok khlai tini hakchal gana sampani joto jagani je bwrwirok phai sokphainai. Chwng tamni bagwi phailaijak khe, chwng tabuk kaisa politics o involvement tongo na, je politics chwng je party khai tongmani khe tamo Tipra Motha. Tabuk puila khailaio amtwiya. Onek din thekeno Tiprasarok ancholik party khailai kha. Ancholik party khailaimang, khailaimang, tini rogo chwng phaiphuru ani gari o ani bai song Takarjolani borok sao, bwsa bwtwi porasona paibikha, khoroksa phano chakri bakri manya kho. Tobo phano bihik songno bwsairok thanani mana khaiya. Kubuino belai kheno pain bedona dayok kok rok hai se. Gore gore chini bwskango porjonto tongmo chwng chakri bakri manlaijaya. Haino ble na? Haino ble, ang ekta pho bason ya do, norok kisa ang bo cooperate khai. Ini chaya khai abo yakung rok san, kok kwrwi. Phiya chini Tripura, India bai merge wngmani por theke chwng politics o involve wnglai phaimani, rajani amol paimani por theke. Gonotontro je matro phaikha keno chwng tamo laikha, politics ma khailaikha, vote ma rwlaikha, chonglaikha. Phiya chini tamo kha agi je tongmani, tongthok chathok, chini agini je rich tongmani, wealth tongmani, poribesh kaham tongmani, abo bebak kwmakha. Chini bosong tabuk ek prokar tamo lamao kwlaijak, bikha sanya mungsa, mungsa tongsi chini. Lekha pora khlaibo chakri bakri manya, bhasha kwmakha, culture kwmakha, everything chini loss. Abono revive khlainani bagwi tabukbo chwng khlailai tongjakha politics hai. Phiya i politics no, jodi politics chwng khaina thang hwnkhe chini tam na? Khoroksa leader nango. Kok khe omo si, jeta kubui kok. Chini sara ta laibo, chwng kwbangma samung khaio. I kwbangma samung khaikhe nwng 100 bar bhul khlai di. Chwng abo songsodhon khlai mano. Kintu dopha yoksanani bagwi, dophano mukti rwnani bagwi, chwng jokhon leader select khaino, aro chwng jodi bhul wngkha hwnkhe, i dopha tei yoksamani maya. Chwng je tini oro everything chwng kwmai tongmani, chwng leadership selection khlaitani chini bhul. Ei bhul ni karone chwng tabuksa porjonto yoksamani maya. Bahai khe bhul wngkha, borok bhul wngkha. Abo chwng joto uansuknai khe sio hai se. Ang kaisa chikonsa o jaga bastob sotto kok ang sai thangna muchungkha norok tini. Bahai khe chwng leader selection wng thani chwng bhul wngkha, bo jaga chwng bhul khlai thwikha. Chwng je jaga bhul khainani uchit ya, neta nirbachon khlainani bhul khainani uchit ya, chwng aro mang bhul khlai, aro mang bhul khai. Chini ektano bhul, chwng je dopha yoksama maya, abo hwnkhe leader chongthani, neta nirbachon khlainani chwng bar bar bhul khlaio, bar bar chwng chwng kwlwgwi thango. Joto sorbocho chini tabuk kwmaui tongo tabuk tei. Kaisa kubui ang je sana hwnma tabuk rokno ma sasinai. 2019 central government North East ni je somosto ADC tongmano 125th amendment khlaiwi Bharat ni Songbidhano 125 tomo songsodhon khlaiwi Tripura ni je ADC tongmano bo teisa upgrade khlainani hinwi kaisa proposal rohorkha. Do, kubui, ang khe baji kokrok thamungrok sana rwngya, ang khe jeta kubui abono ma sa. E proposal rohormano central ni kaisa top top IAS officer rokno rwui kaisa team khlai rwkha, omono observe khlainani bagwi, naikolnani bagwi. Tripura o phaikha hwnkhe abono twi alochona khlaikha, porilaikha, tamo tamo tong, tamo tamo no borok upgrade khlainai, ADC no teisa tamo rwui teisa power rwnai, aborok bebak ah jagao bistarito bhabe swijak tongo. Songkhepe nono sana thang hwnkhe ADC ni seat barinai, ADC o rang phainai, ADC ni bumung kisa change wngnai, TTC wngnai, abo hai rokni 125th amendment bill o borok prostab akare state government o rohorkha. State government o BJP IPFT sorkar tongmani ah jorao tongmani bagwi IPFT rok tongmani bagwi abono assembly o kasaka, cabinet o kasaka, ebong pass khlai abo central o back khlai rohorkha. Je Tripura o obo obo nango, je norok rohormani abo nango, aboni no karwibo teisa add khlai rohorkha norok, tei obo obo no bo chwngno rwdi. Already abo proposal pathor rohorjak. O jaga joto pori abo bichar bisleshon khlai. Rohornani swkang central team Tripura o sudu sorkar no simi rohorya bo. Tripura o bibhinno organization twi tongnai, NGOs, bibhinno political party, borok joto individual a proposal no rohoro. A proposal no Tipra Motha party ni yago kaisa NGO. Chini Patal Kanya bo thangsa 27 ta organization sudu Tiprasa simi suai suai. Do, 27 ta ni bisingo except CPIM. CPIM bising khe ADC aphuru CPM choli tongo. CPM ni prosason ang tabuk bumung phano khui saiman karon abo jehetu ek ari kubui kok sotto ghotona. ADC ni aphuru EM Rajen Rodia, MDC Kumud Debbarma, tei khoroksa officer tongo CEO wngkha na bo, abo khe Subha Debbarma. Borok khoroksa ADC ni representative thang. Chwng joto chini Maharaja soho chwng aro je 27 ta thani bising bebak no o prostab no agree, obo Tripura o dati implement khlaina bagwi central government no norok pressure khlai di hinwi o team rok no chwng sajak, o bai kheno kaisa hall goro meeting lai. Phiya CPM ni kai, CPM ni hwnwi tamo saka, chwng a bill no chwng maniya. Tamo maniya, ADC ni seat 30 ta tongmani 44 ta wngkha hwnkhe, kwbangma MDC wngmano, kwbangma MDC khe khorcha barimano. Aro TTC, Tripura Territorial Council hwnkhe district ni concept kwrwi thangno. Aboni bagwi chwng abono maniya hinwi sok tamo tei. Bahai ma tongna naidi. Jeta chini bagwi chwngno fund rwnani, seat bari rwnani, direct fund ni category o twlangnani, bumung slai rwnani, o jagani je collection mani, revenue collection mani abo oro tongnai, mane jabotiyo Tiprasani hamkrai o bill o tongo. Abono se i ADC ni thanai chini leaders rok abono gosiya. Je gosiya nai bo khoroksa leader. Jotono surprise wngkha, jotono uana baikha. Tiprasani bagwi aswk kaham kaham prostab phaimano se, borok gosiya hwnkhe bahai ma kwlaikha bo. Hwnkhe tangwi gosiliya wngkha na. Ongkhorwi phaikha hwnkhe chwng joto saka tamo bepar. Hwnkhe o Subol Debbarma je CEO tongnai aphuru, bo hwnkhe ang bai close tongmani bagwi. Bo ek somoyo ang je chakri khe tongphuru ang director tongmani, ang saka, "Sir, borokno omo hai khe note rok sabo khlai rw, sabo guide khlai?" Kubui kok bo sao, "Madam, nwng obo nukha hwnkhe, borokni drafting nukhe nwng tei kobor chakhamu, obo ang cut short khlaiwi hai khe rw se bwswk jora twi phano wngo," hwnwi sao. Hingke ang uansukha, obo hai leader ekbar ya. Protek bar vote pasni thangkhe pas bar tonglango. Change da khaima, khaimanya. Obo hai leader no sabo chongwi rwo, nwng ang chwng am jonota. Sabo vote khai, chwng vote khai. Aboni bagwi nang sao, jodi chwng leader selection khaitani, neta nirbachon khaitani chwng vote khaikha khe i dopha tei ajibon yok samani yokya manya. Manya. So, chwng tamo khe nangnai, chwng leader selection khlaitani, neta nirbachon khlaitani, chwng perfect borokno nai chwng nirbachon ma khlai. Abo sara tei kunu upai kwrwi. Uansugwi naidi. A jaga je tini EM Rajendra Reang, bo je abono oppose khlaimani, bo Tiprasa ya diba? Tiprasa ni hamkrai bini bwkhao tongo, Tiprasa ni bagwi khairokmani bini bwkhao tongo. Kintu i CPM ni je party guide khainai, borokni chape borok kok ma sao. Kaje chwng bo bahai leader tongna nangnai, je borok kebo bai guide khaijakya. Je borok kebo bai control khlaijakya, je borok independent babe kok saimanai, kebono kiriya, Bhogoban no simi kirinai, obo hai leader chwng chongnani nang. Tini ni date o obo leader toro tong, kebo bai control khlaijakya, kebono swngna nangya, saichung decision nai manai. Abo leader chini toro tong tabuk, tini ni date o tong. Kisa ang bai kok sadi, interaction khaidi, toto. God gifted. Ishwar bai pathogwi rohorjak. Obo hai leader chini tongo. Chwng mankha, abo sabo hwnkhe chini Maharaja, chini hani Bubagra. Ani Priti Devi Singh no chwng sudu pass khlai rohorla, huge number, kwbang vote bai chwng bono Delhi o rohornai. Tamni bagwi khe bo Maharaja bai select khlaijak borok, Maharaja bono je samani bo abono khlainai. Ar tei kaisa nangkukmani kok hwnkhe tabuk BJP hwnwi bo kunu problem kwrwi, BJP bo chini bagwi kok sai mankha. I anchalik party khainai rok tini swngwi naidi. Tangwi no national party khai, anchalik party khai. Bongni ekta no uttor rwnai. Mane ang sokota ekta no uttor rwnai tamo anchalik party khai khe chwng jati ha dophani kok sai mano. Jeta national party khai khe sai maya. Phiya tini Maharajani bisingtwi tripakhik chukti wngmani yagulo tabuk khe BJP tongnai porjonto, CPM tongnai porjonto, even Tripura ni jodi kunu wanjwi Tiprasa ni bagwi dorodi wngkha, bo bo kok sai mannai je Tiprasa no hamkrai ni bagwi je chukti wnglaimani abo tamo wngkha. Kok tisai manai hai se. Kok swng manai. Central government proshno khai manai. Tripura sarkar proshno khai manai. Each and everyone, jotto borok thani dorja open, chini manthai sanani bagwi chwng tabuk national party khaibo sani mankha, anchalik party khaibo sani mankha hai se. Chwng tabuk aini khajak wngliya. Maharaja abo bahai kaisa phiyogwi rikha tongla. Kaje ang tei bisi kok sagla, o jaga tini ni date o tangwi BJP no vote rwna abo bo ang jototu uansugo, norok jotesto clear nongni concept tongo, clear nongni dharona, norok vote rwnai side by side norok para level o thangwi chini je khoroksa khoroksa tumung bujiya wngwi tongkha khe, tumung bo kok bangwi tongkha khe, norok bono clear khainai nongni samortho tongo hwnwi ang asa narwgwi, jotono no hambai tei khulumung rwui yaphari ani kok kwcharmung orono mwthangkha, jotono no hambai khulumbai.